Psalmo alafa ɖeka kple asiekɛlia. David ƒe ha na hɛnɔ la. O! Mawu, wò ame si mekafu, mègazi ɖoɖoe o, elabena ame vɔ̃ɖiwo kple alakpatɔwo ke woƒe nuwo ɖe ŋutinye, eye wogblɔ nya ɖe ŋunye kple alakpaɖewo. Wotsɔ fulényawo ƒo xlãm, wotso ɖe ŋunye naneke mawɔmawɔe. Wotsɔ fɔbubu nam ɖe nye lɔlɔ̃ teƒe, ke nye la, ame si doa gbe ɖa vevie lae menye. Wotsɔ vɔ̃ ɖo nyui teƒe nam, eye wotsɔ fuléle ɖo nye lɔlɔ̃ teƒe. Tia ame vɔ̃ɖi aɖe wòatso ɖe eŋu, eye na amenutsola natsi tsitre ɖe eƒe nuɖusime. Ne wodrɔ̃ ʋɔnui la, woneɖe agɔdzedze nɛ, eye eƒe gbedodoɖawo nebu fɔe. Eƒe ŋkekewo nenɔ ʋɛe, eye ame bubu naxɔ eƒe amekplɔdɔ awɔ. Viawo nezu tsyɔ̃eviwo, eye srɔ̃a nezu ahosi. Viawo nenɔ tsaglãla tsam anɔ nu biam. Wonenya wo do goe le woƒe aƒe gbagbãwo me. Fetɔ aɖe nexɔ eƒe nunɔamesiwo katã, eye amedzrowo neha nu siwo wòwɔ dɔ kpɔ. Ame aɖeke megave enu loo alo akpɔ nublanui na eƒe tsyɔ̃eviwo o. Eƒe dzidzimeviwo netsrɔ̃, eye woaɖe woƒe ŋkɔwo ɖa le dzidzime si gbɔna la me. Woneɖo ŋku fofoawo ƒe vodadawo dzi le Yehowa ŋkume, eye womegatutu dadaa ƒe nu vɔ̃ ɖa kpɔ gbeɖe o. Woƒe nu vɔ̃wo nenɔ Yehowa ŋkume ɖaa, ale be wòaɖe woƒe ŋkɔ ɖa le anyigba dzi, elabena mebu dɔmenyowɔwɔ ŋuti kpɔ o, ke boŋ eƒo hiãtɔ, ame dahe kple ame si ƒe dzi gbã la ƒu anyi woku. Elɔ̃a ɖiŋudodo, eya ta ɖiŋudodo neva eya ŋutɔ ƒe ta dzi. Amewo yayra medoa dzidzɔ nɛ o, eya ta yayra nete ɖa xaa tso eya ŋutɔ gbɔ. Etsɔ ɖiŋudodo abe awu ene, wòge ɖe eƒe lãme abe tsi ene, eye wòɖo eƒe ƒuwo me abe ami ene. Eya ta netae abe avɔ ene, eye nebla ali dzi nɛ abe alidziblaka ene tegbetegbe. Esia nenye fe si Yehowa axe na nunyetsolawo kple ame siwo gblɔ nya vɔ̃ ɖe ŋutinye. Ke wò la, O Aƒetɔ Yehowa, wɔ nyui nam le wò ŋkɔ la ta. Ɖem le wò lɔlɔ̃ si wɔa nyui la ta, elabena hiãtɔ kple ame dahe menye, eye nye dzi xɔ abi le menye. Nunye yi abe vɔvɔli le fiẽ me ene, eye woʋuʋum abe ʋetsuvi ene. Le nutsitsidɔ ta la, nye klowo zu belie, eye meɖi ku glãglãglã. Mezu alɔmeɖenu na nunyetsolawo, eye woʋuʋua ta ne wokpɔm. O! Yehowa, nye Mawu, kpe ɖe ŋunye, ɖem le wò lɔlɔ̃ la ta. O! Yehowa, wonenya be to wò asi dzie nèwɔ esia. Woaƒo fi ade ame, ke wò la àyra ame. Ne wotso ɖe ŋunye la, ŋu akpe wo. Ke wò dɔla ya atso aseye. Nunyetsolawo ado vlododo abe awu ene, eye woata ŋukpe abe avɔ ene. Matsɔ nye nu ado Yehowa ɖe dzi, eye le ameha gã la dome makafui, elabena etsi tsitre ɖe hiãtɔ la ƒe nuɖusime be yeaɖe eƒe agbe tso ame siwo bu fɔe la ƒe asi me.